Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ tawˆ la ve, teˇ mvuhˇmiˬ g'aꞈ yuˬ g'a k'o teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw e ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ pawˇ daꞈ leh, แก๊ง call center awˬ moˍ htaꞈ le tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ luˬ ve seˆ ve, hpu shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ gaˬ la ve maˇ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o lehˬ, แก๊ง call center maˇ peuˬ ceh k'o g'aꞈ hpeh ve maˇ jehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te laˬ leh le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw chi ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, neˇ hui awˬ lawn g'a kaˇ ve law k'o, แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. แก๊ง call center teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te laˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ caˇ biˬ caˇ ve awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ hpu chiˇ aꞈ ve hpu baꞈ g'aˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh nawˬ ข้อมูล a ciˉ ยืนยันตัวตน laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o nawˬ hui hpu chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ยืนยันตัวตน maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hpu chiˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'ai leh saˉ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ sehˉ kaꞈ g'a htoˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์ hk'aw ceh tawˇ yaw leh hpu chiˇ laˇ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui geh lo โทรศัพท์ te loꞈ la leh tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh nawˬ hui hpu chiˇ aꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ leh le, chi hk'e te laˬ ve law k'o, haˆ nyiˇ baꞈ ceˇ le. โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ taˇ k'awꞈ te ceˇ. Awˬ lawn k'o, แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ lehˬ le, yawˇ hui hiˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon caw k'oˆ caw biˬ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o shu biˬ lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve law k'o le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ e laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh awˬ leh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh nawˬ hpu chiˇ aꞈ ve g'a-oˬ, ข้อมูล ยืนยันตัวตน laˇ k'oˆ leh le, โทรศัพท์ teˇ hpaˍ chi hk'e te laˬ ve law k'o, haˆ nyiˇ baꞈ heꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, nawˬ พัสดุ k'aˇ ve cawˬ ve law mehˍ le. Nawˬ ve พัสดุ chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mawˇ law le. Hk'e k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน teˇ hpaˍ haˆ piˇ laˇ le, nawˬ ve ข้อมูล chehˇ laˇ k'oˆ leh, พัสดุ mawˇ suhˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve บริษัท k'oˆ leh ขนส่ง k'oˆ leh le te laˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, haˆ nyiˇ baꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ขนส่ง hpawˇ lo le chi hk'e te tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh awˬ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ chi hk'e te laˬ ve law k'o taˇ haꞈ piˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ te yaꞈ ve law mehˍ, หมายจับ cawˬ ve law, ngaˬ taˍ nyawˬ awˬ huˉ luˉ yoˬ k'oˆ leh le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ chi hk'e te laˬ ve law k'o, haˆ nyiˇ baꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o le taˍ nyawˬ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ โทรศัพท์ te k'ai leh หมายจับ cawˬ ve k'oˆ leh le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te k'ai leh hto ve maˇ cawˬ ceˇ le. หมายจับ cawˬ ve law k'o liꞈ teˇ hpaˍ te leh gaˬ la ve yoˬ le. Neˇ hui te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์ hk'aw te loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ te laˬ leh chi hk'e k'oˆ ve taˍ nyawˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ le. Taˍ nyawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ หมายจับ cawˬ ve law k'oˆ leh le โทรศัพท์ te laˬ ve law k'o, haˆ nyiˇ baꞈ piˇ aꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ve le hiˍ caˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o nawˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve law mehˍ le. เจ้าหน้าที่ธนาคาร hpehꞈ ve mehˍ ngaˬ nawˬ geh awˬ te laˬ ve nawˬ ve ข้อมูล cawˇ maˇ cawˇ ve pa haˉ cawˬ ve chehˇ nyi laˇ, หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน haˆ hto laˇ k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve law k'o kaꞈ haˆ nyiˇ baꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ บัญชี pa haˉ cawˬ leh awˬ le teˇ pawˆ teˇ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo gu ve awˬ te maˇ g'a ceˇ. Nawˬ hui awˬ to ธนาคาร awˬ hk'aw k'ai leh g'a ca gu ve mehˍ le. Chi hk'e te laˬ ve law k'o kaꞈ haˆ nyiˇ baꞈ ceˇ le, taˇ haꞈ piˇ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, nawˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw law mehˍ, โทรศัพท์มือถือ iPhone 16 Pro Max g'a ve law le. Chi ve a suˍ feu laˇ nawˬ ve ข้อมูล a ciˉ piˍ laˇ k'oˆ leh le โทรศัพท์ chi hk'e ca te laˬ ve law k'o kaꞈ haˆ nyiˇ baꞈ ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ shi caˆ laꞈ shawˍ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ shi caˆ nawˬ geh awˬ feu laˇ g'a tuˬ awˬ pon ข้อมูล บัตรประชาชน หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ chi teˇ hpaˍ hto laˇ k'oˆ leh neˇ geh awˬ chi hk'e te laˬ ve law k'o, haꞈ nyiˇ baˬ heꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ chi ma ma ve le awˇ ngaˇ muiˬ hpfuhˇ ve laꞈ shawnˍ g'a a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ k'o suh caˆ teˇ baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ k'o, teˇ baꞈ ve awˇ muiˬ ngaˇ muiˬ gaˬ la ve yoˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le ha lehˬ le, le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ shu k'oˆ laˇ ve hk'awˇ moˍ g'awˬ piˇ peuˬ a leh awˬ leh meuˇ law k'o, le shu hiꞈ caˇ ve naˉ le cawˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ sho peuˬ la ve, g'a ve taˇ k'oˆ le cawˬ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ sho peuˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'a g'aꞈ mi ve yoˬ le. G'aꞈ mi ve teˇ yanˇ htaˇ shu neˇ hui htaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shu te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ lawn maˇ g'a shiˍ, sa taˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ a ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ law k'o shu hiˍ caˇ k'ai sheˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na leh le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le แก๊ง call center neˇ hui geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ chi ngaˇ yaꞈ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ taˍ ve aꞈ te laˬ ve law k'o le teˇ pawˆ tiˉ โทรศัพท์ haꞈ nyiˇ baˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ แก๊ง call center le maˇ g'a hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.